Boa tardi, boa tardi. Nhos dja sabe amigo, nor, normalmenti ami N ka ta faze live tudu dia, N ka ten tenpu di faze live tudu dia, mas ten un kuza go ki ta po lonba faze live. To ki N sta xatiadu ô to ki odja un kuza ma normalmenti ma é ka normal pa du sta nun pais atrazadu suma Kabu Verdi. Kau Verdi é un pais atrazadu, el ta kontinua atrazadu pamodi nhos tene so argen atrazadu os ki são ta faze regras na Kabu Verdi ki ka ten nun sintidu, ok? Nho ba ta entra, nho ba ta partilhan kel live li pa N sen papia di un asuntu muitu inpurtanti ki ta inkomoda tudu argen. É ka so mi ki es ta inkomoda. Si mi el ta inkomoda-m, ten serteza el ta inkomoda nhos tudu, ok? Nu ta kumesa la ta partilhan kel live li. N ta ba ta, N ta kumesa, N ten papia, N ten kumesa papia. Ma kel ki, ken ki ka odja es live li, N ta txema na fin di dia, un algen ta pasa-l ô es ta odja-l ô el ta pasa na ses frenti, ok? Kuza ki sta ta kontise, imajina, xa N kumesa-l ku CV Telecom ki dja muda nomi pa Allo, Allo kuze? Allo kansa-m kabesa, Alô, atrasá nha vida Alô, stressá nha vida Alô, krian dor di kabesa Alô, pidi un monti dukumentu ki ka ten nesesidadi Imajina, bu ta ba abri, bu ta ba nun inpreza di, di telekomunikason Bu ta ba abri sinplismenti un konta di internet ku telefoni pa inpreza Empresa ten un kuza ki ta fala sertidão komersial di pesoas kuletivas. Es ta da ben. Kel sertidão el ten NIF di empresa na el. Através di NIF bu ta identifika un kuza konpletamenti. Nomi, morada, tudu informason sta ligadu na kel NIF. É pa kel-la ki es ta da NIF. NIF é un identifikason. NIF. É ka é é é ka é ka maionese, é ka ketchup, é ka sabola, é ka tumati. É un identifikason ki sta la. É ka ropa. El ta identifika un kuza en jeral. Ok, dja bu ba bu ta pidi ni es dja pidi NIF, ma N ten ki da-s diklarason di NIF, kel-li é un papel siparadu. Dipôs bu ten ki da sertidão kumersial. Pa abri, kel é pa abri un telefoni di inpreza. Ami N ta txema pa abri un telefoni ku internet di inpreza, é só nomi di inpreza, NIF di inpreza, el ta sta na kel sertidão kumersial, ta sta titulares di i sósius ta sta la tanbe, ki é nomi di ki di donu di kel inpreza, ku se NIF, bo gobi ta da un identifikason pa prova ma é bo. É sinplis kuza pa kuza. Ma dipôs es ta pidi-bu direson di firmas, Diklarason di NIF di firma, dipôs es ta pidi-bu fotokópia di bilheti, dipôs es ta pidi-bu é un monti papelada ki es ta pidi-bu ka ten nun kuza. Dipôs es ta fla pa bu pidi pa pa ma bu ten ki da-s un diklarason ma bu krê instala pa ba faze pa bu fla bu krê instala internet. N fla, sin sinhora, ami nha pididu N sta li prizenti, ami prizenti li ta signifika ma N krê pa nhos ba poi internet, N kre pa N da pa un telefoni, so liga fiu, liga fiu di postu, mete na paredi, na kaza, po kel, po kel tomada, dja sta. Tão simples. Es ta pidi-bu tudu papel ki ten. Tudu kes papel ki es ta daba na kaza sidadão, ki es ta da pa abri un firma, es ta pidi. Na banku tanbe é mesma koza. Abo. NIF di inpreza, nomi di inpreza, fotokópia di bilheti ku bu NIF é sufisienti. Abo si kel papel di inpreza ten tudu informason na el, NIF di inpreza, NIF di donu, NIF di si otu algen ki sta otu algen partikular ki sta ba abri konta di inpreza, inpreza é ka di sel, agora bu ten ki pidi-l tudu dukumentu di kel inpreza. Pa bu odja si verdaderamenti mé, si el el ten autorizason ô si el ten si el ten argun obrigason, argun, si el el é kuzê ku inpreza sabe di konta. Agora, si bo tene NIF di inpreza, nomi di inpreza, bu meste más ki kela pa abri konta, bo na fin di dia ki ta konta na konta é númeru di konta pa bu tra dinheru, pa bu lavanta dinheru ku identifikason ku sta meste. Toki bo a banku, es ta daba un staka di papel ki nunka es xa ningen ler. Nunka splika ningen kuza ki sta skrebedu la. Bo ka ta ler el nen na un dia, bu ka ten tenpu di ler kel papel, nen na un sumana txeu argen ka ta ler el, nen na un mes ningen ka ta ler el. Es ta fla-bu, Po bu abriviason li, po bu abriviason li, po bu sinatura li. Kuzê ki sta skrebedu na kel papel? Kuzê ki nos du sta sina ki nos du ka sabe? Pamodi ka ta ser un papel sinplis, ma dja bu abri konta, Ma bo é responsável di kel konta, ma tudu nogósiu ki bo bu faze, ma bo é responsável, nau banku. Si bu transfiri un dinheru, banku ten ki spia ma kel dinheru sta ba pa lugar ma é propi bo ki faze transferênsia, ma é propi bo ki faze xeki. Si banku tene dúvida, é só liga-bu. Banku ten bu numeru telefoni. Oji en dia, tudu argen ten telefoni. Tudu argen ten email, prinsipalmenti si bo é nogósiu, bo é enpreza, bu ten email. Ma na Kau Verdi, kuza ki sta kontise li inda du sta tantu atrazadu, pamo kenha ki kumesaba guvernu Kau Verdi, es kumesaba el ku kuarta klasi, otu ku désimu sugundu anu, otu ku sétimu anu, So tempu dja muda, gosi du sta 50 anu na futuru, tempu dja muda, du ten ki muda ku tempu. Es debe ten un prugrama na komputador, e so txiga bu da nomi ku NIF, bu abri konta, dja sta. Ago, tudu kabu ki bu ba, bu ten ki da diklarason di NIF. Diklarason di NIF e Social Security pa nhos ki sta na Merka. Es ta daba el É un papel. Mo na Merka bu ka ta pididu kel papel tudu kabu ki bu bai. Bu ta des-el verbalmenti. É difísil bu txeu algen ta karega se NIF na bolsu na Merka. O bu ta tene-l na telefoni, bu ta spia, bu ta des numeru pa un pode diskse, bu ten mau mimória. Mi N ta txia na Kau Verdi dipos di 20 anu ki es dja faze NIF, N ten, N ta txia ma es debe dja sabe uza kel-la. Na tudu kau ku ba, diklarason di NIF. Ah, tudu papel ku pidi, ago bo ta ba abri un konta, es bu ten ki da-s kel tudu papelada la. É un disgrasa. Bu NIF, ten ki da diklarason di NIF. Ah, direson di rijistu di firma, bu ten ki da. Kel-li é pa abri un konta. Ok? Dipôs es ta pidi-bu, Deus grasas ka ta pidi-bu prujetu. Bu ten ki da fotokópia di bilheti. Odja kantu faz tentura o pasaporti. Dipôs bu ten ki da más un papel ki é NIF di inpreza. Ma tudu kes informason la sta skrebedu na firma di inpreza. Bu sta konprende? Kuzê más? Dipôs sertidão kumersial. Kel-li, sertidão kumersial ten tudu kuza na el. Ma sô kel-la debe ser sufisienti pa abri konta di inpreza. Nhos dja konprende? Dipôs, Bu ten ki da-s kel papel li, Konstituisãu di inpreza, pa es odja. Bu sabe pamodi? Es kre odja tudu kuza. Artigu 1, artigu 2, artigu 3, ok? Es kre odja tudu, tudu lixu es kre odja. Nhos dja konprende kuza frabu? Dipôs, es kre, te kel-li ki es odja. Imajina, bo abri un inpreza, bu ta, ali kel papel li, Bu ta publika inpreza na inprensa, bu ten ki tira kela tanbe, kapia. Dipos, diklarason di inpreza, bu ten ki da tudu un monti papelada. Agora N pergunta kes banku li, na undi kes ta ta ruma tudu kes papel? Kuze kes ta ta faze ku tudu papelada? Si nos oji en dia tudu kuze na komputador. Nhos dja konprende ingles? So ker dizer, banku ten ki ba renda un armanzé so pa po papel. Monti lixu ku fastentura txeu. Dipôs, ten ki da-s kel papel li, Ministériu di Justisa, Inspeson Jeral di Trabadju ten ki da-s. Ba ta odja? É un monti fastentura, ok? Pa bu da-s. Dipôs go, bu ta ba na banku, banku, N ta pusta-bu dinheru, sin ba ku es papel orijinal li. Bu sabe kuze ki banku ta faze? Banku ka ta faze-l kópia. Suma kuzas ka ten mákina di faze kópia, es ta fla, Ba faze kópia. Más un dor di kabésa. Ah, nos na Kau Verdi nu sta super atrazadu. Ami suma Donald Trump. Nhos kre konpo Kabu Verdi pa kabuverdianu? Ami N ten tudu ideia, N ten tudu kapasidadi, N ten tudu intelijénsia pa faze kel-la. Pamodi mi N ta da órdi, es ten ki faze, es sima é primeru-ministru. Agora, si nhos krê kontinua suma ki nhos sta, pa kel algen ta ba la, tudu dia N sta odja govérnu ta kria más un instituison. Govérnu di Kabu Verdi sta ta kria, sta bira mutu grandi dimas. Nhos ki é kabuverdianu ki sta dentu praia, nhos ba ta rapara. Kantu instituison ki sa ta abridu dentu Kabu Verdi ki é di guvernu? Tudu kes instituison la ki ta ben paga pa el é kabuverdianu. É sidadãu ki ta paga pa el. El inpreza ki ta paga pa el. É argen ki sa trabadja ki ta paga pa el. É pa kela ki bu ka ten pulisia en kondisons, bu ka ten saudi en kondisons, bu ka ten un alfândega en kondisons, bu ka ten nun kaba en kondisons pa lugar ki ta ki ta ki ta benefisia povu ku pais. Es ka ten sufisienti dinheru di jere-l ô di trabadja. Es sta ta bira grandi dimas ki ta ba to ki tudu dinheru di Kabu Verdi ta ba ta só pa inprezas ki guvernu sa ta abri. Tudu dia sa ta abridu un inpreza. Si nhos kre, N ta kumesa faze fotu di inprezas novu ki guvernu sa ta abri, ki é di guvernu. N ta N ta poi nhos el na redi susial, nhos ta odja ma é un perda di tenpu. É pa kela ki Donald Trump entra na entra na guvernu, el fla ma el ten ki ma el ten ki korta, ma el ten ki parti guvernu, guvernu sta mutu grandi, ten ki bira-l más pikenu. Guvernu ka meste un monti inpreza pa el jere pais. Ala guvernu Kabu Verdi ta manxe ta faze tolera. Bo ta kunpra un pexi gosi li, un kilu minimu di pexi ta kusta un kabuverdianu minimu na se na se pratu 600 skudu. Minimu, kel é kes pexi más ki ka ta kumedu. Bu kre un bon atun é mil, mil i tal eskudu pa kada kilu pa riba. Kabu Verdi dja da 56 barku autorizason di piska na mar di Kabu Verdi. Ya pexi é migratória, ok. Ma na nos mar ke sta. Antan, pamos ka ta pega na si pexi ta ben pa sali di otu pais, pamos ka ta para na frontera di mar di Kabu Verdi es piska-l antan. Pamos dja sabe ma é ilegal. Dipôs Kabu Verdi sa ta kobra monti taxa di anbienti. Na undi ki kel taxa sa ta bai? Pa kuzê ki el sa ser uzadu? Di ki forma ki el sa ser uzadu? Ta kes da 56 barku atoridadi di piska na Kabu Verdi, es ta kaba ku pexi di mar, es ta esgotanu pexi di mar, es ta poluinu mar. Es ta dixanu tudu lixu na mar, es ta bai. Bu ta txema kes barku tene algun inspeson, el ten ki entra un portu di Kabu Verdi anti el sai? No, e piska bai. Si es pega 10 mil kilu, es ta fla na, e 500 kilu. Kel ki es fla, es fla, pexi ka ten, mar sta brabu. Ka tinha kondisons di pega pexi, ka ten nun kontrolu. Kabu Verdi ta tuma mizerável 700 mil euro pa kel kuza la. É ka nen pa mes, é ka pa sumana, é ka pur dia, é ka pa anu, pas é pa un priudu di tenpu indeterminadu. Ma bai 56 barku ki sa ta ben? Ta ki 56 barku sai, 56 barku dja torna entra. Es pode duplika kel barkus, es triplika kel barku, numru. É so po nomi igual, Kabu Verdi ka ta konxe kel barku, ka ten manera di identifika kel barku, nos ka ten Coast Guard, ka ten guarda frontera di mar pa monitora kes barku. Anos tene un monti inimigu dentu guvernu ta fazenu Pais lixu. Fikanu 5 anu. Europeus ta torna ben tuma ses pais pa tras. Es ta ben es ta fra ma kabuverdianus, afrikanus ka ten kondisons di jere ses pais di nun forma. Divida dja txiga tetu. Kriminalidadi dja txiga tetu. Saudi na mau kaminhu, idukason na mau kaminhu, tene monti skola gosi, monti universidadi, ministra si di skola ka ten kapasidadi di faze ABC. I mi sta na simplis nogosiu, restaurason, N ta odja kel kuza, mi nen ka sa sai pa N rodia, N ka sa sai pa N konversa ku ningen, N ka sa kolega ku ninhun argen ki é inteletual na nun na nun aria Pode ser teolojia, filozofia, psikolojia, psikiatria, ária di inteletu. N ka sai kolega ku ningen. Dja N ten 15 anu na Kabu Verdi ta atraza nha menti, ki N ten un monti anu ta konstrui. N sta deal tudu dia so ku argen ki ka ta odja futuru, nen pasadu, el ta odja so na mumentu. Tudu kuza é mumentu. E ka sabe kuza ki sta kontise. E ka ten, e ka sta preokupa kuza ki sta kontise. E ka ta preokupa ku futuru di se pais. Ali kabuverdianus tudu ta imigra. Pamodi? Saláriu na pais ka ta funsiona. Ma N ten serteza ki es ordi la sta ben la di Europa, mante saláriu na Áfrika baxu, asin ta ka es tene mon d'obra na ses pais afrikanu ta bai. Es ta kontrola fluksu di entrada. Dipôs bandidu ta faze dinheru na markason di vistu, 80 pa 150 kontu un markason di vistu, e ka garantidu vistu. Nun pulítiku di Kabu Verdi ka ta sa ke pa fra Purtugal ta markadu vistu via internet sen nun kobransa. Ora ku ba tuma vistu, bu dadu vistu, bu paga. Suma ora ku ta kunpra un hamburger, bu pidi hamburger, bu dadu hamburger, bu paga. Bu ka dadu hamburger, bu ka ta paga. Ala tudu kauverdianu ta bende ses kuartu, ta bende ses televizon, ta bende ses jilera, ta disvazia ses kuza ki es ten monti anu ta kumula ku saláriu mizerável di 15 kontu, di 13 kontu, di 12 kontu, saláriu pur dia di 5 euru ô di 5 dóla pur dia, pa el kume, pa el bibe, pa el pô fidju na skóla, pa el kuida di se saúdi. Pa el libra di bandidu. Dipôs, el ta ba riska-l nun vistu ki é ka garantidu, sent kontu, sent i tal kontu. Dja txiga óra nhos poi un argen disgrasiadu suma Lomba, Primer-Ministru di Kabu Verdi. Ah, mi N ta muda tudu kuza na Kabu Verdi. Ta manda tudu kes genti pa riforma ki sta pa reforma moku, manda-s pa riforma. Kes prufesor ki dja ten monti anu la, dja kaduka tudu, manda-s pa riforma, paga-s dinheru, ka ten prubléma. Paga bon saláriu, midjór saláriu pa pulísia, pa prufesor ki ta iduka futuru di Kabu Verdi, midjór saláriu pa médikus, Pa infirmeru, pa es ka ba trabadja na klínika, pa es suporta ses vida. Pantu ki un argen trabadja na ospital, el ba trabadja na klínika, na ninhun e ka ta faze bon trabadju. Si du ka tene dotor sufisienti, du ta traze di Kuba, du ta traze di pais afrikanu, Nijéria. Senegal, tudu kes afrikanus la es ten bon dotor, es é ben studadu, es é intilijenti, es dja konxe tudu duensa, di kes pior duensa ki ten na mundu, ki dja podu na Afrika, ki dja dadu na Afrika, suma kel venenu ki es danu, ki es obriga tudu argen tuma, ma ka ta sai di kaza, ka ta ba trabadju. Nhos dja konprende? Agora dja diskubridu é venenu! Tem mintu mal pamodi pressão, pressão, pressão. Nhos ba odja autopsia ki es dja ki es dja ki es dja publika la di argen ki tuma vacina di coronavírus ki morre horas dipos o dias dipos. Nhos ba djobe. Ramedi pa coronavírus nhos sai kuzé? Nikatin. Nhos nhame xuinga di nikatin, nhos po patch di nikatin. El ta libra nhos di txeu prubléma di gripi ki sta. Nton ki nhos sinti, nhos ba nhos kunpra Nicotine patch, nhos kunpra xuinga Nicotine. É kela. Nhos dja rapara ma ken ki ta fuma sigaru izajeradu ninhun ka panha prubléma ku koronavírus? Ala un ómi ki ta sta ta anda na Palmareju la, tudu argen konxe, el ta fuma 5 pakoti di sigaru pur dia. Kel ómi la dja kaba mata tudu argen. Studu sta ta fra, studu dja prova, é ka mi ki sta papia di nha kadera, nau, mi sta ta papia atraves di skuta otus dotoris, dotor, sientista, intilijentis ki ta trabadja na aria ki sta fra ma nekatini ta kura maioria di duensa. Nhos dja sabe ma nekatini ma é ka un produtu di sigaru ki é venenu, é ka nekatini la, kes otu porkaria ki ta podu na sigaru ki ta bira sigaru venenu. Nekatini bu ta txal na tumati, bu ta txal nun monti ligumis ten nekatini, batata ten nekatini, batata dosi, batata branku, batata branku ten mas txeu inda. Tudu produtu alimentar ki bo ta panha ligumis ten nekatini na el. Nekatini ta sta prizenti na el. So nekatini ka veneni nau. Koronavírus. HIV, tudu kes duensa la, ses kel koroa ki es ten, ki ten na koronavírus tanbe, úniku kuza ki ta para-l, ki ta diminui-l forsa é nekatin. Studu dja sai, ma nos na Kau Verdi ka ta studa nada, ka ta odja nada, ka sabe nada. 17 kontu é un saláriu mizerável. Midjor trabadjador di Kau Verdi, pulísia, infirmeru, dotor, tudu argen sa ta viaja, ta bai Merka, ta bai Europa, ta mata kabésa. Pa el ben pa el pa el ten tuma ten un vida midjór na Kabu Verdi ô pa el tuma ten un refórma midjór na Kabu Verdi ô pa el tuma da se família un vida midjór. Onton otu N sa ta diskuti ku un argen, N fla sin, Kuza bu ta txeu un saláriu dignu na Kabu Verdi? Dignu! Nau nesesáriu, ma saláriu dignu na Kabu Verdi é mínimu 100 kontu pa mês. Un argen ki ten dôs, três fidju, 100 kontu pa mês ta da-l un vida más midjór. Ma é ka txiga. Ago un argen ta vive ku 17 kontu pa mês, nhos pensa-l dretu ki vida ki el ten. Ki vida? É vida di mizéria. É Deus ki sta governa-s. É Deus ki sta ta proteje-s. Pa saláriu 17 kontu pa mês, ami N ten un monti argen ta trabadja. Nton ki N ba djunta kel saláriu N ba paga, i el ta prujika-m pamodi N ka sta faze dinheru. Ma to ki N spia kel dinheru ki N ta paga-s ta da-m pénas di kel argen, N ta sinti pénas des. Pamodi? Ami N kria na kel otu ladu, dja N odja kel otu ladu, dja N purba kel otu ladu, dja N obi di kel otu ladu. Ami propi N ten un fidju, N ten un mai di fidju, N ta odja-l na dinheru ki N ta da-l. Si N ba da-l, si N faze di konta, N da-l 20 kontu pa mês pa el kuida di nha fidju. E ka ta txiga un vizita pa klínika, bu tene karkel duénsa, Karkel prubléma ki ta obriga-bu ba klínika pamodi bu ka kre ba spera na fila na ospital pa 5, 6, 7, 8 óra. Bu ta kaba txiga klínika 3500 skudu, 3000 skudu, bu ta paga logu. Kel-li é só pa paga pa bu tuma ba papia ku un dotor. Nhos dja konprende? Óra ki bu pâpia ku kel dotor, el pasa-bu várius testis ô várius anális. Mínimu anális na ospital é 10 a 15 kontu. Txa-m pô-l di 7 kontu i 500 a 15 mil skudu, kel pa kes anális más sinplis ki ten. Só pa ditermina ki prubléma ki bu tene Ô ki prubléma ki sta infrenta-bu, ô ki duénsa ki dja bu panha, más é duénsa respiratória ki sta ta panhadu na Kabu Verdi. Ok? Pamodi anos ten txeu algen ki ta imigra li, ka ten kontrolu. Du ten txeu kuza ki ta entra li, ka ten kontrolu. Algen ta traze só lixu Kabu Verdi. Ka ten nun garantia na nada, bu ta kunpra oji dja straga manha. Ma nun kuza ka ten kualidadi li. N ka sen lumia nomi gosi li. To ki ora, a ami dja N sabe kuma ki du ta para kes kuza la. Dipos du ta paga presu di produtus di kualidadi, anos du ta rasebe sirvisiu di lixu. Dja txiga óra di faze un revizon di tétu pa kabésa pa txon. Pa odja kuza ki ta kria perde argen ténpu, kusta argen ténpu, kria argen dor di kabésa, inprezas, banku, ilétra. Telekomunikason, tudu nhos sta meste muda nhos sistema ki nhos ta da argen sirvisiu. É un monti papelada ki nhos ta pidi sen nisisidadi. NIF ku identifikason é sufisienti pa abri un konta na karkel lugar di letra, na karkel lugar di telekomunikason. Pa abri un konta bankariu bu meste bu NIF ku bu nomi. Ku identifikason, CNI ô bilheti, kuma ki nhos ta fla-l, ô pasaporti. Ári li es kre pô da diklarason di trabadju, diklarason di pididu di tilifoni. Kuma ki ta furtadu na Kabu Verdi? Ku kes tudu dukumentu la ta pididu. Bo ta po dinheru na banku, bandidu dentu banku ta tra-bu bu fakan dinheru di konta, ta disvia-bu dinheru di konta. Ka nhos pensa ma mi é mal idukadu, nha se papia, ta ki N papia faka ka signifika nada. Ta faze tudu porkaria. Nhos dja konprende? Ma bo pa abri un konta, es ta pidi-bu analis di sangis, DNA, tudu kuza es ta pidi-bu. Ok? N ten ki ba dibaxu la pamodi es sa ta txuma-m ka se kuza ki sa kontise. Es ta pidi-bu tudu kuza pa abri un konta. Ma bandidu ta trabadja na banku, dja furta argen 30 mil kontu, dja disvia argen dinheru, koitadu ka sabe ler, ka sabe skrebe. Ta pidibu 50 forma di identifikason, es ta pidibu 50 sinatura. Papá, nhos diskurpa-m la. Fuck, internet ka ta trabadja. But só kuza ki ta kontise, nhos sa ta odja argun kuza N sa ta fra. Só kuza ki ta kontise, a nhos na Kabu Verdi, nhos ten ki para dixa argen ngana nhos. Dos dia Argen ta kumesa trabadja, Oh, es ta fazeba un trabadju di bira-l prizidenti di partidu. No, é ka sin. É ka sin. Nhos para di kes dodeza la. Nhos ta ngana mutu fásiu dimas. Pamodi argen dja faze nhos paseiu. Ma paseiu ten algun signifikadu na Kabu Verdi? Paseiu é kuzê? Kuzê ki é paseiu? Argen dja poi alkatroi nhos strada, es ta da nhos ku kuspinhu na rostu, nhos ta kria, nhos ta, nhos ta sinti, oh, tal fanu sta trabadja. É se trabadju ke sta faze, é se trabadju, é obrigadu a faze kes trabadju la. É ka sta faze ningen favor, é nos dinheru, é nos IVA ki sta ta uzadu pa faze kes trabadju la, é ka atoa ki sta fazedu. Agora, na Cabo Verde tudu argen ta sinti sensível, mutu sensibilidadi ku povu sensível, ok? Nhos ta sinti ofendedu fásil. Omi trabadja 4 anu na Fogo, tudu argen el sta dodu ku el, kre faze-l prizidenti di partidu, kel-li kel-la, el ki sta podu pa frenti, pamodi kuza ki sta txuma. Só kuza ki ta kontise, tudu argen dja doda, tudu argen sta sta dodu. Kre faze keli, kre faze kela pamodi dja el alkatrua strada. Big fucking deal dja el alkatrua strada. É se trabadju ki el faze. Ok? Tudu argen ta djobe ngana nhos ku poi nhos pranta, ku prasa, ku faze kampu di jogu. Kabu Verdi é ka kela ki sta mestedu. Kabu Verdi sta meste argen pa konpo ospital. Fogu ka ten ospital ki bale. Pamodi primeru kuza ki el faze na Fogu é ka ospital. A nhos imigranti ki ta Fogu, si nhos da un asidenti na Fogu nhos ta morre. Si nhos panha un duensa na Fogu nhos ta morre. Nhos ta panha dengue na Fogu nhos ta morre. Nhos ta panha karkel prublema di saudi na Fogu nhos ta morre. Nton ki sta kel bruma seka suma ki sta oji li, aviãu ka ta sinta, aviãu ka ta labanta, ok? Barku ka ten pamodi bentu sta. Só kuza ki ta kontise, Fogu ka ten un ospital ki bale, ka ten nada ki bale, ka ten anbulansia, ka ten nada. Ala nos primu la morre la, kai di mata, morre la. Ok? Um, es ka ivakual pa praia na ora, e ka txiga na ora, el ben praia, el morre. Várias vezes kes kuza la ta kontise na Ilha di Fogu. Ma des dia nha sta la ta kuza. E mi ka sta papia kontra ningen. Si bo atxa N sta papia kontra bo, e bu prublema. Mi N sta fla nhos verdadi. Nhos obi verdadi. Ten mi si un dia N ba trabadja na guvernu, o nhos pon la pa N trabadja, si N ka faze nha trabadju, nhos pidi pa tra-m fora urjenti, nhos dimiti-m urjenti. Nhos dja konprende kuzê N sta fla nhos? Francisco dja kumesa konpo praia, un kuzinha, ma nada inda e ka faze. Nada inda ka fazedu. Ten kes prubléma inda te go ki sta. Sta un monti prubléma inda. Sta prublema gravíssimu inda. Trabadju ka ten. Nhos odja li. Xa mostra nhos un kuza li. Nhos odja lixu li. Nhos sta ta odja lixu? Nhos sta ta odja lixu? Lixu sta li desdi sesta-fera ka panhadu. Lixu dentu sidadi di Palmares. Nhos sta ta odja li? Ali sta dentu un sidadi. Nhos sta odja la? La é skuadra di pulísia, la é kaxa ekonómika. Ali é Casa Branca, ali é loja chinês, ali é restaurante Paulino, ok? Lá sim lá tem padaria, ok? Lá baixo lá tem pão quente, lá baixo lá tem restaurante, lá tem banco, tem tudo coisa ali. Ali é centro comercial que tem ali. Só coisa que tá acontecer. Ah, nhos nhos ta xar ki engana nhos? Nhos odja lixo li? Nhos odja katxo na rua ta kume lixo? Ah, mi si mi é presidente de câmara. Primeru kuza ki N ta tra di rua é katxô. Nhos sa ta odja la? Nhos ta odja katxô ta kume lixu na rua? Nhos sa ta odja porkaria? Kantu dia ki kes lixu dja ten li, ningen ka ta panha, ma ningen ka da konta. Xalonba para karu, ruba, ruba, ali é paseiu, kel-li é paseiu, ali sin li é karga pa faze karga, diskarga. Xalonba para karu, ruba paseiu, dos minutu, bo odja pulísia ben li pa ben fra lonbra. Pa tra karu, pa tra, pa tra karu. Nhos odja la? Nhos odja la? Odja la, bentu sta sa ta furria lixu tudu kabu. Odja la, odja lixu bazadu na strada la. Ma si lonba para karu li, meia ora, pulisia dja ben, e fla pa tra karu. As ves nen es ka ta papia ku argen, nen es ka ta fla pa tra karu, nen es ka ta da-bu tenpu pa tra karu. Es ka ta da-bu tenpu pa tra karu, es ka ta djuda-bu, es ta fla-bu logu murta, 10 kontu. Imajina na Kau Verdi, salariu minimu. 17 kontu, murta 10 kontu na 2 minutu. Ma xes bazar gen murta, ka ta djuda argen, monti fastentura. Anos ta meste un guvernu ki ta trabadja pa nos. Nos ta meste un argen ki ta reprezenta povu kauverdianu sen medu. Ah, mi si mi é primeru ministru di Kabu Verdi, kauverdianu ta ba Purtugal ka meste tuma vistu. Bu ta ranja hotel o bu ta ranja kabu di fika. Ka bu pa argen rasebe-bu, bu ta txiga, bu ta tuma vistu, bu ta bai. O sinau N ta sai fora di CPLP. Kabuverdianus ki ta ba Dakar ta faze nogósiu, anos é menbru di CDAO, bu ta ben ku kumida di la, se kumida ka ta paga pa dispaxu. Kumida ki mandadu pa Kau Verdi, ki koitadu ta manda família na bidon, kes kuza sin, bu ta ben ku el, bu ka ta paga pa dispaxu, bu ta paga só un taxa sin di 10 euru. ô 15 euro só pa djuda ku dispeza ku kes empregadus ki ta sta dentu alfândega ku es kaba si pa trabadja. Troka di papelu é un fraudi. N ta tra logu. Primeru dia ki entra N ta manda proibi troka di papelu. Primeru dia. Bu manda bidon di merka, kel argen ki manda ten un papel, el ta manda fotokópia di kel papel ô el ta manda númeru ki sta na kel papel, el ta identifika kel argen komu argen donu di kel enkumenda. El ta ben, el ta prizenta-s, ten un konputador la na alfândika. É alfândika ki ta tene kel dukumentu la, el ta identifika, el txiga, el labanta se produtu, el tra fóra. Ok? Dispaxu pa karu sta mutu karu dimas, ta diminui-l. Dispaxu pa tudu kuza pa kauverdianu sta izajeradu dimas, ta diminui-l. Ok? Sta várius kuza. ki ta konpodu na Cabo Verde. Produtus alimentar sta mutu karu dimas, ok? Ta obriga kes kumersianti kabuverdianu djobe otu forma di traze produtu Cabo Verde. Kes sabala ki es ta kunpra tudu stragadu, ku batata tudu stragadu, es ta trazenu, es ten bendenu presu di sabala, ok? Normal, es kela ta kabadu ku el. Kes kuza la ta kaba ku produtor di sabala kabuverdianu, ta kaba ku produtor di batata kabuverdianu, basta pranta batata ku sabala, es ka ta bende-l pamodi argen ta ben ku el. Na tenpu di produson ta proibi entrada di batata ku sabala, asi pa kel ki sta li bende, asin pa produtor ganha dinheru, pa el po dinheru na banku, pa el kria trabadju. ô pa el midjora se terenu di un fórma ô di otu, ben kria más disanilizason di agu, ben ten más agu, ok, anos ta ruba mar, da furu na txon, ok, pa tra más agu, agu sta, agu ten li avontadi, agora guvernu ka sta preokupa ku tra agu, es sta preokupa ku kria txeu instituison ki ka ten nun valor, ki ka ta benefisia kabuverdianu ninhun. Aliás, dja kria más un li sin li. Nhos odja li. Nha frenti li. El ta fradu uh, nha txon, nha direitu. Ok? La sin li es ten un kamara munisipal tanbe ki ka ta funsiona pa nada. Bu ta ba la senpri, senpri uh, sistema sta baxu, ka ta trabadja. So na Kabu Verdi ten un monti korupson. Korupson nunka más ka ta kaba. Argen onestu li kontadu na dedu. Ami N ka sta flaba ma N pode ka bira dizonestu, ma pur enkuantu inda, grasas a Deus, kel ki N tene dja txiga-m, N ka sta djobe más. Ma ami si nhos ta paga-m un bon saláriu, N ta trabadja, N ta ser onestu, N ta midjora tudu kuza pa tudu argen tuma ten. Jóven ka sta txa trabadju pamodi es ka sta interesadu na trabadju tanbe pamodi saláriu baxu. Só es ta spera ses família manda-s dinheru di Mérka ô di Europa ô di undi ki for. Ali tanbe, Kabu Verdi ta da un monti basa di studu ka ta faze nun sintidu. Mi ka midjor bu panha un prufesor di otu ilha, bu tra, otu pais bu traze Kabu Verdi. Un prufesor ta da 1000 alunus aula. Traze un dotor ta kura 1000 argen? No. ta paga dinheru pa ivakua argen pa ba pa Purtugal. Kel-li é un dodéza, kel-li é un stupidéza ki du ta faze li, sen ninhun sintidu. Désdi bédju, kel sistéma li é pa konpodu. Kar kel kauverdianu ki ta trabadja na guvérnu, guvérnu ka debe paga-l pa el ba kura fóra di Kabu Verdi. El ten dinheru, el ba kura se kabésa. É kel-la ki ten es ka ta faze bon ospital li, ki ten es ka ta pô siguransa na strada li. Pulísia ta entra na pulísia dos dia, el ba tuma féria na Mérka, el ka ben pa tras, ba tuma féria na Europa, el ka ben pa tras. Pamodi saláriu di pulísia é mizerável. Dotor ta, prufesor tanbe mesma koza, médikus, infirmeras, tudu koza é mesma koza. Ta kes bai, es, es, es ka ta ben. Ago, kes ki ka ten família la, ka ten kondisons la, es ta basta odja ma situason é difísil pa arranka nun país pa kumesa di novu, es ta volta pa tras pa ses mizéria di trabadju, pa ses mizéria di vida, kastigu di vida, trabadja 20 óra pur dia. Ta konprende? Ami N ta trabadja kuazi 20 óra pur dia. So, Dja N kustuma, ma nunka du ka debe kustuma ku kastigu. Ma kel-li é un kastigu. Nhos fika dretu, nhos ten bon dia, ok? Ma Kabu Verdi sa meste muda txeu kuzas ki sa faze, burokrasia dimas. Tudu kau ku ba e pidiu papel, diklarason di NIF, ma oji en dia un bon NIF ka pode dal pa baka. Na tudu pais ta da NIF pa baka. Es dja digitaliza tudu kuza, ma pa kuzê? Bu ta ba la na, bu ta ba la na na kaza sidadão, es ta faze-bu bilheti, es ta faze-bu pasaporti. Ma nhos obi un kuza gó, es ka tene bu bilheti digitalizadu, nen bu pasaporti digitalizadu. Ta ku ba la, es ta pidi bu bilheti, es pode pidi bu kópia di bu bilheti, ô es ta faze kópia, pamodi es ka tene-l na sistéma. Kumó ki bo ta faze un kuza bu ka tene-l na sistéma? Kel-li é sinplis kuza ki N sabe. Mi ka sta da nhos tudu segredu gósi pa bandidu ben toma nha segredu di grasa, ok? Ami só N sta fla nhos, nhos para di ser nganadu. Tudu algen ki nhos odja faze un trabadjinhu asin, odja kumó MPD ngana nhos, Ulisses ngana nhos, Olavo Correia ngana nhos. 11 Boeing! Undi é Boeing? Kes disgrasiadu la, es é tantu disgrasiadu, es gasta dinheru di povu, es luga avião, es sinta na aeroportu, te mi nkardita, un partilha kel kuza la, es sintal na aeroportu pa es gana kabuverdianu, ma Kabu Verdi dja tene avião, ki dia? Kabu Verdi tene barku, ki dia? Barku ka ten, barku ta farta txeu, inprezas, prudutu ta straga, ka ta ba pa ilha, prudutu ta straga na otu ilha, ka ta ben pa praia ki ten merkadu grandi. Anos é burru, nu ta kontinua burru. Ken ki sinti ofendedu, pasensia, ba odja piskólogu. N fla, Anos é burru. Ami N sta papia, ami N ka xinês, N ka europeu, N ka branku. Ami é un argen ki nese na Kabu Verdi. N ta atxa ma N ten direitu di da nha opinion. Ka nhos tuma tudu kuza komu beton ô komu feru. Nhos tuma-l pa kel ki é el. Ka nhos sinti ofendidu pa un argen ki sa ta odja un kuza ki é eradu, ki é konplikadu. Ki ta straga-nu nos vida, ta stresa-nu nos vida. Ami N ka sta fla ningen pa faze violensia. Ami so N sta djobe korda nhos. 2030 sta prosima. Nhos ba odja kuza ki Bill Gates sa ta fla. Nhos ba odja kuza ki Elon Musk sa ta fla. Nhos ba odja kuza ki World Health Organization sa ta fra, WHO, Nhos odja si es tene pretu komu un rasa bunitu. A es es kre pa pretu para di ten fidju, pa pretu tuma ramedi pa ka ten fidju, es kre pa pretu faze abortu, es kre pa pretu bira gay, lesbian. LGBT. Mas ses povu europeus, os ki são, es sta ta fra, nhos ka sta ten fidju, nhos ten fidju, du sta ta diminui, si du kontinua asin du ta fika minority na mundu. Es kre promove a es pa es dizenvolve, es kre ten, pa es ten fidju, pa es multiplika. Nen es ka sta fradu pa es kaza, es sta fradu, ei, nhos ten fidju. Agó na Áfrika es ta ben, es ta fla, nau, nhos tuma ramedi, nhos tuma vasina, nhos, nhos kapa, nhos sta mutu txeu, ma mundu ka ta suporta nhos, ma mundu ka ten kondisons di garda tudu argen. Komprende? Nhos fika ku kela pa oji. Dipos ta torna papia. Nhos fika dretu.